Siin on nüüd, me võime alustada kohtunikest ja advokaatidest peale, et üks on see, mis on niisugune nagu vaidluste liin, et vaidluste lahendamisel, aga ka lepingute koostamisel, aga ka mitte ainult advokaadid, aga ka näiteks ütleme äriühingutes töötavad juristid, kes tegelevad niimoodi lepingute ettevalmistamise ja koostamisega, aga ka notarid, aga ka võtame kas või pankrotihaldurid, kes tegelikult peavad ju ka oma tegevuses ikkagi ka palju kokku puutuma lepingu õigusega, nii et peaaegu ei olegi võimalik vist ühegi valdkonna juristi väga kõrvale jätta, keda nüüd kelle puhul võiks öelda, jah, mul kindlasti võlaõigusega kokkupuutumist ei ole, isegi politsei uurijad, kus on ka ju on tsiviilnõuded esitatakse kriminaalasjades, isegi nemad peavad ju selle kokkupuutuma, nii et see on ikka see lugejaskond, ma eeldan seda, et see on ikkagi päris lai, kuna see valdkond ise, kogu see lepinguõigus pluss siis need lepinguvälised suhted alates siis lepinguvälise kahju tekitamise juhtumitest. Et ma arvan, et see puutumus on tõepoolest päris suur, et pigem võib mõelda siis teisipidi, et kas on neid juriste, kelle kohta võib öelda ei, mitte kunagi tal ei peaks olema vajadust kommentaari vaadata.